Dwi'm yn gwybod lle i ddechrau efo'r holl brofiadau wedi cael drwy'r addoli gyda'r Urdd. Boed hynny yng Nghlan Llyn yn swogio sawl har rwan yn ystod gwylio ysgol hefyd. Dwi wedi cael gwirfoddoli mewn sylwod o cilch. Dwi wedi cael gwisgo fyny fel Mr Urdd dwywaith. A mi hwnna ar y bucket list a mi o'n cael gwneud hynna'n awesome. Felly mi fyswn i yn awgrymu i chi wneud hynny. A dwi'n meddwl bod yr holl brofiadau dwi wedi cael wedi galluogi fi ystyried beth dwi eisiau gwneud yn y dyfodol hefyd a datblygu gymaint sgiliau newydd. Megis, dwi wedi codi'n hyder, dwi wedi datblygu'n sgiliau, dros y problemau, yn gael llun o hynna'n dod yn handi. Dwi wedi cael datblygu'n sgiliau cyfathrebu, mae'n jyst gymaint ohonyn nhw, a fydda'n diolch digon mewn ffordd am y profiad a am yr holl gymorth gan yr Urdd i allu wneud hynny. Nes i ffeindio allan be o'n i'n licio wneud, be o'n i ddim licio wneud drwy wirfoddoli. Fydda'n pwysleisio digon, dwi'n gwybod bod o'n fatha mae rwy'n yn meddwl, oh, da chi'n cael eich talu, ond mae'r profiad mor anhygol, da chi, di hynna hyd yn dod yn croesi'ch meddwl chi. Mae o'n gyfle i chi datblygu eich hun ac yn gyfle i chi feddwl am eich dyfodol chi. A beth ydych chi eisiau gwneud efo'ch dyfodol. Felly, fe ddim diolch digon am hynny a mi fyswn i'n argymell i chi gyd wirfoddoli gyda'r Urdd.